Ардыгӕй куы фӕцӕйцӕуай Теребайӕ Дзӕуджыхъӕумӕ, уӕд едӕй ахиздзынӕ Хъалгабыр кувӕндонӕй. Мӕхӕдӕг еудзӕнис гыццыл тунел къӕдзӕхимӕ. Къӕдзӕхӕй куыддӕр ахизай, афтӕ донӕн йӕ цӕуӕны галиу фарс ис сисамад ӕмӕ дзы цыма уӕлӕ ис дуар, афтӕ. Зӕрин дуар, мӕнӕ уырыссагау арка кӕй хонынц, арка ахӕм арӕзт уыди. Мӕ уыцы уӕле ныккалди, фӕлӕ мӕ фӕрсты сисамаддон баззадысты. Мӕ хӕлты цыди фӕндаг. Фӕндаг та уыди къӕдзӕхдурӕй сӕдзӕгтӕй, ӕсхъистӕй арӕзт. Афтӕ тымбыл дурӕй нӕ, фӕлӕ дойнаг, фӕлӕ къӕдзӕхтӕй. Ӕмӕ арӕзт у хер дӕр ма лӕууы. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уӕрдон цыдаид нӕмӕнгӕй. Мӕ ранӕй-рӕтты лӕбырди, фӕлӕ ма зынынц уӕддӕр, хорз зынынц, тынг дзӕбӕх сты. Доны фаллаг фарс куыд афтӕ ис радиофӕндаг арӕзтад. Ацы фӕндагӕн йӕ арӕзтад хауы дыууӕсӕм цыппӕрдӕсӕм ӕнустӕм. Уыцы рӕстӕджы Нузалы сӕвдысты Цӕразонты стыр мыггаг. Мӕ уынӕм фалдӕр ис хъахъхъӕнӕн бынат Фӕсарӕны бадтысты хъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ фӕндаггонтӕй хъалон истой. Арӕзтад ныппырх ис, йӕ къултӕ ӕркалдысты, уӕлӕмаджы уӕлдӕр ис ноджы хъахъхъӕнӕн мӕсыг Георгийы кодтой фӕлгӕсгӕ, цӕмӕй-иу йӕ дардӕй уыдтаиккой, чи басӕры. Мӕ цӕмӕй арӕзтӕуй. Цуран цӕумӕ арӕзтан, уомӕй нарӕгдӕр бунат нӕй Уӕлладжыры комы, уомӕй нарӕгдӕр. Ӕма ӕвсе нарӕг бунат цӕмӕй мачи райвӕза нӕ хъалон бафидгӕ, ома мӕнӕ таможняйы хонынц. Ахӕм дзы уыдис ӕмӕ дзы Цӕразонты, ӕвӕццӕгӕн, исты хуымӕтӕг адӕмӕй цӕуӕгӕй нӕ, фӕлӕ Еныр дӕ чи ласта уӕй кӕнынмӕ цыдӕр бирӕ цыдӕр дзаумӕттӕ хуссарӕй цӕгатмӕ, цӕгатӕй хуссармӕ, ӕвтӕ сын нал цӕугӕнӕн. Мӕ хъалон фыстой ӕмӕ сӕ исты ӕмӕ сӕ пайдайӕн цыдысты Цӕразонтӕм. Ахӕм арӕн не сӕвӕрдтой дыууӕ хицауады хсӕн арӕн нӕ уыди, нӕ, мӕнӕ нӕ куыд сӕвӕрдтой уӕртӕ нары афтӕ. Фӕлӕ мидӕгӕй цыдысты, нӕ уырдыгӕй нӕ рацӕугӕ цы нӕ уыди, мӕ бафыстаиккой чи фӕндӕр уыд. Зӕгъӕм, сӕудӕджертӕ цыдысты Фӕскавказӕй Гуырдзыстонӕй уырдӕм сӕ мулк цыдӕр ластой уӕймӕ, уӕд хъуамӕ бафыстаиккой. Хъалонмӕ сӕ истой ӕмӕ мӕн арӕзт уыдис. Ӕмӕ дзы афтӕ дзы зӕгъӕм, ӕмӕ дзы ӕппӕрӕдзог цыдысты, мӕ куыд цӕнцодӕм, афтӕ ӕфтджытыл мӕ дунейыл ахизын, цымӕ мингай машинӕтӕ цы, афтӕ нӕ стӕм хӕцыдысты, фӕлӕ цыдыстӕм. Уый чи сарӕзта, ме цӕмӕн сарӕзтой, уый хуымӕтӕг адӕймаг нӕ уыди. Мӕн бафӕнди мӕ сарӕзтон. Уый дӕр хицауаддзинады бынат у. Хицауад дзы уыдис ӕмӕ мӕм хъуыстой, ӕмӕ йын аргъ кодтой, кӕнӕ тыххӕй дӕр исчи рабырстаид, ӕндӕр тынггӕнӕнтӕ дзы нӕ уыди. Ӕмӕ афтӕ рӕстӕджы йӕ кӕд уыдис, уый цалынмӕ дзы исты скъахой, кӕнӕ истӕмӕй рабӕрӕг уа, уӕдмӕ зын зӕгъӕн уыдзӕн, кӕцы азты уыдис, кӕцы ӕнусты уыди. Тынг раджы нӕ уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнмӕ куы фӕзындысты, ӕвӕццӕгӕн, Цалынмӕ Уырысмӕ баиу сты, уымӕй бирӕ раздӕр уыди ссӕдзӕм, ӕстдӕсӕм ӕнусӕй бирӕ раздӕр уыди. Зылын дуар, уымӕ хуыдтой мӕ зылын афтӕ мӕ афтӕ кӕцмӕ дзы нӕ фӕлӕ зылын уӕле афтӕ тымбылӕг-иу кодта, афтӕ састи ӕмӕ дзы райвӕзын нӕ уыди. Ӕмӕ дзы ӕфсӕддонтӕ бадтысты ӕмӕ хъуыддагмӕ кастысты уыцы ранмӕ. Ӕфсӕдтӕты бадти ӕмӕ хӕцӕнгарзын хотыхджын уыдысты. Хорз ӕмӕ нӕ сарӕзтой фӕндаг, уыдон пырх кодтаиккой, нал баззадаид. Ӕрмӕст ӕз тигъыл нӕ, нӕ. Тигъты уӕлӕты ис мӕсгуытӕ вӕрд. Мӕсыг кӕм ис, уым хӕдзарӕдтӕ дӕр хъуамӕ уым цӕргӕ кодтой. Мӕ нӕ мӕсгуытӕ лӕн не сты. Бӕззыс мӕсгуытӕ сты. Уыдон хӕцынӕн дӕр сты, мӕ цӕрынӕн дӕр сты, мӕ бӕхсынӕн дӕр сты. Ӕрмӕст хъахъхъӕнырдыгӕй уый зын зӕгъӕн. Уыдон сты хӕстон ӕмӕ дзӕбӕх арӕзт фидар.